A pene ch'a voi tornâ a guarî Israel, si palese la colpe di Efraim e la tristerie di Samarie. Aì si pratiche propit la busie, il lari al pete denti in cjase e di fûr al è dut un rafâ. Lôr no pensin denti di se che jo ten a ments la lôr tristerie, ma las lôr vores ju stan cerclant, a son propit aì, davant di me. Cu la lôr inicuitât a indalegrin il re, cu la lôr tristerie i sorestants. A son ducj sotsore, a son scjaldâts tant che un for, che il fornâr al lasse di stiçâlu cuant ch'a si impaste e fin ch'a no si jeve. Tal dì dal nosti re i princips lu scanin par vie dal masse vin, e lui al dà la man ai delincuents. Si svicinin chei ch'a tiessin traines, il lôr cûr al è precîs di un for. Dute la marinot la lôr rabie e cuiete, a binore si impie come une flame infogade. A son ducj scjaldâts come un for, a glotin i lôr judiçs, ducj i lôr res a son colâts, nissun di lôr no mi à clamât. Efraim si misclice framieç dai popui, Efraim al è une pete malcuete. I forescj a rosein las sôs fuarces, ma lui nencje no si inacuarç. Al sta deventant blanc di cjavei, ma lui nencje no si incuarç. La supierbie di Israel a testimonie cuintre di lui. Lôr no tornin dal Signôr lôr Diu e cun dut achel no van a cirîlu. Efraim al è tant che une colombe sclete cence inteligjence, a clamin l'Egjit, a van in Assirie. Pardut là ch'a van jo a tint parsore di lôr il gno laç, come l'ucel dal cîl ju fasarai colâ, ju cjaparai a pene ch'a ju sintarai a ziminâ. Biasmai lôr ch'a si son slontanâts di me, ce fruçade par lôr ch'a si son rivoltâts cuintre di me. A varès chê di sfrancjâju, ma lôr a disin falsetâts cuintre di me. No berlin viers di me cul lôr cûr cuant ch'a si lamentin sui lôr stramaçs. Si fasin sbregos pal forment e pal vin nûf, ma dopo si voltin cuintre di me. Si voltin viers di Baal, a son tant che un arc ch'al fale. A colaran di spade i lôr sorestants, pa tristerie da lôr lengate, a ridaran di lôr inta tiere d'Egjit. Met in bocje la trombe, come une vuaite su la cjase dal Signôr, parcè ch'a àn rot il gno pat e si son rivoltâts cuintre da mê leç. Ch'a berlino tant ch'a vûl: Diu di Israel, no ti conossìn. Israel nol à volût savei dal ben, e il nemì ai corarà daûr. Si son creâts res, ma cence il gno consens. Si son creâts sorestants, ma cence che jo no savès nuie. Cu l'arint e cul aur si son fats i lôr idui, e cussì a saran fruçâts. Propit al fâs sgomut il to vigjel, Samarie, la mê rabie si infoghe cuintre di lui. Trop incjemò restarano sporcs i fîs di Israel? Lu à fat lui, un artigjan, ma nol è migo un Diu lui. Propit al sarà dut une fogule il vigjel di Samarie. A semenin arie, a sesulin tampieste. Il forment al è cence spighes, nol fasarà farine, e s'a la fasarà, la glotaran i forescj. Israel al è glotût, ormai a son framieç dai forescj come une roube ch'a no plâs plui. Parcè che lôr a son lâts sù fint a Assur, mus eremit e salvadi, Efraim a si è comprât amants. Encje s'a ju comprin framieç dai forescj, ve, jo ju dispierdarai, e lôr a finissaran in curt di consacrâ res e sorestants. Efraim al à moltiplicât i altârs, ma i altârs ju à dropâts par pecjâ. A pos ben scrivi jo dutas las leçs ch'a voie, las cjapin par chês di un forest. A tegnin ai sacrificis, ch'a ju ofrissin, la lôr cjar, ch'a se mangjino dute. Il Signôr no ju à a grât. Ormai al sta par visâsi das lôr colpes e par cjastiâ i lôr pecjâts. A tornaran jù in Egjit. Israel al à dismenteât il so Creatôr e si è fat sù palaçons. Gjude al à moltiplicades las sôs fuarteces. Jo o mandarai il fûc su las lôr citâts e al brusarà ducj i lôr palaçs.